Pulong aldaw na sana, Mother's Day na. Kaya naman bilang treat sa mga mami, nagkaigwaning Mother's Day special ang SM City Legazpi Kasudma. Digdipig tukdoan kada ilaw ng tahanan ning dugang nakaraman sa baking. Saro sa mga nag-aprovechar kang aktibidad, ang 46 anyos sa Sibatlana Plaza Kantaysan, Legazpi City. Istorya niya, paggibo ng cake ang sa iyang hanap buhay, kaya bintahin agad na mapabaskog niya pang lalo ang sa iyang kaaraman. Dakulaon siyang tabang sa mga home baker, especially sa mga mother na mga home baker. Pag-araw kini may mga activity ang mga products na pigiingganyo na mag ng mga bagong products na ibebenta para especially this coming Mother's Day. Ang sikat na chef ni si Clyden San Pedro kan Bakersfield ang nagtukdo sa mga partisipantes. Sa Lauggang Mall, may makukuaman na basar, tampok digdi ang mga pangregalo na apwera sa barato. Syerto nanggad na magugustuhan pa kan mamis. Igwa digding dried flowers, chocolates, teddy bears, asin kadakol pang iba. Ang 34 anyos sa sila Arnie Lim, na makal na ning burak asin chocolates para sa sayang 75 anyos na mami na nasa Naga City. Paagi nyaman da ini, ngani maipamati sa sayang ina, ang sayang pagpadaba asin pasasalamat. Kasi syempre, love natin ang mga magulang natin, lalo na ang mother natin na nagtaguyod sa atin. So kaya as part of appreciation sa munting paraan, mabigyan natin ng something para matuwa naman sila. Kung sila Arnie na makal na, ang mga estudyanteng ini, nagpuo namang kasudma na maghiling-hiling ning ireregalo. For us po na students and mga anak po, we believe na dapat ang ibigay natin sa kanila is love with flowers. Because just like flowers, their love is like real and fresh po. Ugma man ang exhibitor na si Edna, sa pagrani kayak ang selebrasyon, mas nagkukusog ang sa iyang dilhensya. Para po sa mga mga mommies, sa mga anak po, welcome po kayo ngayon na available kami ngayon sa para sa mga nanay natin na gusto natin pagbigyan para sa celebrate ng Mother's Day. May temang bazaar na Super Mom, makukuha ini sa ground floor kang nasabing mall, asin madurar sundo sa Domingo. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.